Tere päevast! Te vaatate saadet Luik grillib ja täna kohe ei tea, kes keda grillib, sellepärast, et stuudios on nimekaim Jüri Luik, kaitseminister. Nii et kaks Luike täna grillivad siin üksteist. Tere! Tervist! Alustame kõige põletavamast. Kohe-kohe algab NATO tippkohtumine, mille suhtes on Eesti analüütikud ja mitte ainult Eesti analüütikud päris murelikud, sest ei ole ju teada, milliste üllatustega seal Ameerika president Donald Trump üles astub. Et mis meeleoluga läheb kaitseminister Eestist sinna tippkohtumisele? No on selge see, et Eestile on iga NATO tippkohtumine väga oluline. Ja oluline on ta meile kahel põhjusel. Esiteks muidugi igal tippkohtumisel on väga palju niisugust tehnilist kraami. Asjad, mis tuleb ära otsustada ja mis hõlmavad NATO erinevaid tegevusi, mingisuguste sõjaliste struktuuride ülesehitamine või antud juhul näiteks staabireform, samuti uute staapide käivitamine. Plaanis on siis NATO-l käivitada kaks uut staapi. Üks neist on tagalastaap, mis hakkab paiknema Saksamaal, ja teine on Atlandi staap, mis hakkab siis paiknema Ameerika Ühendriikide idarannikul. Need on kaks sellist väga olulist juhtimiskeskust, mis aitavad tegelikult kaasa, olles küll geograafiliselt meist üsnagi kaugel, aitavad kaasa Eesti kaitse organiseerimisele. Ja inimestele lihtsalt teadmiseks võib-olla, et kus need staabid siiani siis tegutsesid, et kui seda reformiks nimetatakse? Tegelikult see Põhja-Atlandi staab likvideeriti aastaid tagasi, kui oli veendumus, et külm sõda on läbi. Ja nüüd siis on jõutud järjeldusele, et väga paljuski külm sõda ühel või teisel vormil veel käib ja seetõttu ka see staab taastatakse. Ja selline tagala staab, noh, see on alati olnud, aga ütleme niimoodi, et ta tuleb võib-olla mõnevõrra ida, rohkem ida poole, kui ta senini on olnud. Aga teiseks on siis muidugi poliitiline temaatika ja on täiesti selge, et ega lääne liitlased ei lähe Brüsselisse mitte väga kindla südamega, sest on muidugi risk, et need poliitilised erimeelsused, mis vaieldamatult on erinevate liitlaste vahel olemas ja mida me võime iga päev lehest lugeda, et need võivad kindlasti mõjutada ka NATO tippkohtumist. Me loomulikult alati loodame, et see riiklik julgeolek kaitse, et seda õnnestub hoida eemal kõigist neist, noh, näiteks kaubandustülidest või isegi Iraani tuumaleppe teemadest. Aga noh, üha vähem see tegelikult õnnestub. Ja muidugi on üks selge niisugune vaidlusteema, mis on seotud NATO-ga, mille puhul ei saa öelda, et see ei peaks olema NATO tippkohtumisel. See on siis nii nimetatud NATO slängis koorma jagamine, ehk siis see, et kõik NATO riigid peavad kulutama vähemalt 2% riigi kaitsele. Ja noh, nagu me teame, Eesti teeb seda juba pikemat aega. Meie Balti liitlased on nüüd samasse kategooriasse jõudnud, Poola, paljud teised riigid. Aga vist mitte väga paljud, et NATO liitlased palju neid täna on. On ütleme suuri riike just nimelt. No näiteks Saksamaa, kelle puhul muidugi oodataks suuremat panust, kuid teisest küljest muidugi ei ole ju kahtlust, et sakslaste puhul mängib ka 0,5% väga suurt rolli. Me räägime palju suurematest rahadest kui näiteks Eesti puhul. Nii et muidugi oleks Saksa kõrgemat riigikaitsekulutused vägagi olulised. Noh, ütleme, teised kaks suurt, prantslased ja inglased, on põhimõtteliselt jõudnud 2%-le. Britid on seal alati olnud. Neil on praegu natuke üle 2%. Aga nagu teada, ka Suur-Britannias käib suur poliitiline võitlus selle üle. Nii et ega igas NATO riigis on ka sisepoliitiliselt vajalik 2% alati kaitsta, tõestada, et see on paigutatud otstarbekalt ja nii edasi ja nii edasi. Nii et see teema võib tõusetuda, sest Ameerika president Donald Trump on seda korduvalt ja korduvalt öelnud, et selline teema tõusetub. Ta on seda korduvalt ka tõstatanud ja ameeriklased ise tehtavasti kulutavad kaitsele umbes 4% rahvuslikust koguproduktist. Siin võib vaielda, kas see 4% nüüd kõik läheb NATO tarbeks. Ja mina väidaks, et ei lähe, sest Ameerika Ühendriikidel on globaalsed
huvid üle kogu maailma. Suured baasid asuvad näiteks Kagu-Aasias, mis ei ole otseselt seotud NATO või Euroopa Liidu kaitse, Euroopa kaitse tegevusega, aga noh, selge on see, et ameeriksed kulutavad suurelt. Aga kui nüüd näha, et tõesti NATO Euroopa liitlased on valmis oma kaitsekulutusi suurendama ja liikuma selle 2% poolega suurtes riikides nagu Saksamaal, siis kas on selline tunne, et tänane Ameerika administratsioon nagu sellega lepib, et see ongi ainus etteide? Või Donald Trumpile ei meeldi veel NATO puhul mõned asjad? Et eks see sellele tippkohtumisele paneb oma pitseriga see, et vaid loetud päevad hiljem toimub Donald Trumpi ja Vladimir Putini tippkohtumine Helsingis, mida siin kõige häälekamad juba võrrelnud Jalta konverentsiga, eks ole, et noh, kuivõrd see tegelikult me teame, mis Ameerika Ühendriikide valitsusel tegelikult mõttes on? No ütleme, et meie saame ju järeldusi teha nende märkide järgi, mis on meile kätte saadavad. Selles mõttes, et ega kellegi nii-öelda sisse ju ei näe. Aga fakt on see, et kõik need kohtumised, mis meil on ameeriklastega olnud välisministrite tasemel, minul kaitseminister Mettisega või siis presidentide tasemel kohtumine, kus ma ka viibisin, need on olnud kõik väga sõbralikud ja on ilmselge, et need teemad ja need suhtumised olid neil kohtumistel täiesti sarnased, nii et sealt ei jäänud absoluutselt mingisugust niisugust ebakindlat tunnet. Muidugi rahvusvaheline poliitika areneb ja kõik võimalike tüliküsimusi, pingeid tuleb juurde. Noh, ei ole saladus, et ameeriklaste jaoks, mitte kõige ameeriklaste jaoks kogu see rahvusvaheliste organisatsioonide struktuur ei ole selline, mis neid võibolla rahuldaks. Noh, siin on, ütleme, põhifookus on pigem kaubandusorganisatsioonidel nagu WTO või siis noh, naftaleppe või teataval määral ka Euroopa Liit. Selge on see, et see põhimõte, millel NATO loodi, tuntud filosof Robert Kagan on öelnud, et see on, ütleme, et hiiglane lasi lilliputtidele ennast nii-öelda ühte punti võtta. Mm-hmm. Ehk siis on selge, et ega Ameerika Ühendriikidel on piisavalt ressursse, et seista ka üksi maailmas. Nad ei vaja teisi riike, aga ütleme, et see mudel, mida kasutati, see valmisolek nii-öelda Euroopa liitlastega ühiste väärtuste eest seista, on olnud ülimalt efektiivne ja on toonud meile väga pika rahuaja. Noh, NATO-t ei julgenud rünnata ka Nõukogude Liit, mille sõjalised võimsused olid muidugi kaugelt suuremad kui praegu Venemaal. Ja ma olen kindel, ei julge ka Venema, nii et need väärtused, mida NATO esindab, need on minu arvates vägagi olulised ja ma usun, et üldjoontes Washingtonis seda arvamust jagatakse. Nüüd, mis puudutab Trumpi ja Trumpi ja Putini kohtumist eelkõige, siis ega selliseid kohtumisi toimus ka külma sõjael, üsnagi mitmeid, kus siis kohtusid NSV Liidu ja USA riigipead. Tavaliselt isegi käisid üksteisel külas, kui käisid me mäletame. Käisid üksteisel külas. Russiov käis imetlemas maise põldu Ameerikas ja vastupidi. Just, aga kohtusid ka mitmel korral just nimelt seal samas Helsingis. Ja noh, ütleme, et nendel kohtumistel oli laias laastus kokku lepitud, ütleme, et mis on need piirid, kust Ameerika Ühendriigid tavaliselt välja ei läinud. Ma ei saa öelda, et selle kohta oli mingisugune paber tehtud, mm-hmm. aga noh, valitses mingi üleüldine arusaam. Selge on see, et Ameerika Ühendriigid on Ameerika Ühendriigid ja kui nad lähevad mõnele kohtumisele, noh, siis ei ole loota, et ameeriklased räägivad täpselt noh, mõne Euroopa riigi jutupunktide järgi, seda mingil juhul ei juhtu. Neil on oma huvid, nad kaitsevad neid, aga ütleme, et niisugune üldine raamistik oli paika pandud ja ma usun, et see noh, need põhimõtted ikkagi kehtivad. Ma selles mõttes ei arva, et
et me peaksime üleliia dramaatiliselt sellesse suhtuma. Loomulikult võrdlused Jaltaga on nagu kohutud. Võrdlused Jaltaga on kohatud. Esiteks ükski Ameerika riigijuht ei taha kindlasti selliseid, esiteks juba selliseid võrdlusi ja noh, ütleme, et maailm on nii palju muutunud, et seda on, noh, ütleme niimoodi, isegi tehniliselt mõeldamatu ette kujutada, rääkimata sellest, et keegi tahaks mingit salalepinguid sõlmida. Ja kas mitte ei ole ka nõnda, et isegi kui Donald Trump personaalselt tahaks Venemaaga nagu väga soojad suhted üles soojendajada, siis tegelikuses ei ole see talle puhtalt elluviimine ei ole nii väga lihtne, sellepärast, et väga paljud olulised sammud peavad tegelikult jaoks kiitma ikkagi nii-öelda seadusandjad on. No jah, ma isegi ei tahaks väga mööda seda teed minna, sellepärast, et ma ei näe nagu seda riski, et midagi sellist juhtub. Ega selge on see, et kui me võtame näiteks selle sama NATO, siis ega NATO ei ole ainult NATO riikide riigipead. NATO on 49. aastal ratifitseeritud leping, on hiiglaslik siviilstruktuur, sõjaline struktuur, staabid, üksused, noh, see on hiiglaslik masinavärk ja noh, ükskõik millised poliitilised värelused NATO riikide riigipeade vahel või poliitikute vahel on, et see organisatsioon on piisavalt tugev, et oma noh, seda põhitegevust, meie jaoks on see kõige olulisem, oma põhitegevust, ehk siis heidutust, jõudemonstratsiooni võimalik vastaste vastu, et seda jätkata. Nii et selles mõttes mul mingid väga suuri muresid. Et ta tundub, et ta on piisavalt tugev näiteks vastu panemaks sellele, kui tegelikult kaubandus seda reaalselt lööb niimoodi täie ooga lõkkele praegu Euroopa Liidu ja Ameerika Ühendriikide vahel. See ei ole ju välistatud. See ei ole välistatud. Kuigi me peame ju nentima ka seda, et need noh, näiteks metallidele pandud mitmesugused tariifid tegelikult on siiski suhteliselt kitsas lõik USA ja Euroopa Liidu kaubavahetuses, väga paljuski on küsimus pigem niisugustes vabakaunduse ja WTO põhimõtete jälgimise printsiipides. Antud juhul ei ole minu arvates tegemist veel niisuguse laiamõõtmelise kaubandussõjaga. Muidugi riskid on alati olemas ja kui olukord eskaleerub niisuguste vastastikuste karistustollidega, siis pinged võivad kasvada, aga samas peaks kõigi riikide huvides olema need kaubandusteemad ikkagi hoida võimalikult lahus julgeolekuteemadest NATO-st nii Ameerika Ühendriikide kui ka kindlasti Euroopa Liidu riikide huvisid, sest nagu öeldakse ja ma usun, see on täiesti õige, kaubandussõjas võitjaid ei ole, see on ainult kaotajatega seda. Ja need, kellele appi just kui mindi, need tõenäoliselt maksavad selle sõja lõpuks just, kinni. Eks? Just. Ja mõnel juhul, näiteks Suurbritannia puhul see Brexitit, mõni analüütik toob nagu esile, et võib-olla see NATO kontekstis hoopis mõjub nagu rohkem liitvalt, et kuna see on nagu reaalne side Euroopaga ka säilub läbi siis NATO struktuurid. Ja kindlasti. Ja ma arvan, et britid otsivad vägagi võimalusi demonstreerida, et nagu nad ise ütlevad, nad lahkuvad küll Euroopa Liidust, aga nad ei lahku Euroopast. Ja kõige markantsem näide sellest ongi ju tegelikult Eesti Suurbritannia suhted, sest Suurbritannia pataljon asub Eesti territooriumil ja sõna otseses mõttes tegeleb Eesti kaitsega ja Euroopa kaitsega laiemalt. Nii et just NATO pakub brittidele praegu sellise väga hea raamistiku, et olla seotud Euroopa teemadega ja eriti julgeoleku ja kaitseteemadega. Nii et selles mõttes ma olen vägagi optimistlik ja ma ei karda, et Suurbritannia kuidagi triivib eemale. Loomulikult me peaksime ka omalt poolt hoolitsema sellest, ma mõtlen siin Euroopa Liitu, et ei tekiks niisugust tunnet brittidel, et kogu see kaitsetemaatika on
lisatud samasse läbirääkimiste korvi, nagu ütleme kaubandusprobleemid või Põhja-Iirimaa küsimus. Ja et, no, meie kõigi huvides on väga tugev kaitse- ja julgeolekupoliitiline suhe Suurbritanniaga. Ja me ei tohiks lasta seda mürgitada väga paljudel muudel teemadel, kus tõesti vastuolud on ju praeguseni täiesti mainimisväärselt. Nii et selles mõttes see nõuab niisugust diplomaatide professionaalset tööd. Kui me räägime kaitsekulutustest riikidest, siis noh, kuigi Eesti seda normi täidab, mida Trumpale suurematelt NATO liitlastelt nõutab, on Eestis juba väikest viisi käivitunud debatt, et võib-olla see kulutus peaks sisemajanduskogutoodangust olema veel suurem. Ja päris jooksalt numbritega mängis jongleeris siin presidenti hiljuti oma kõnes, et kuidas tundub, kas Eestil on mõtet nagu püstitada mingi eesmärk veel suuremaks nagu numbriliseks, nüüd numbriline eesmärk püstitada, veel rohkem suurendada kaitsekulutusi? Minu arvates oleks see vajalik ja ma arvan, et see eeldaks enne valimisi niisugust, ma ei tahaks isegi öelda debatti, sest üldiselt on õnnestunud kaitseteemasid hoida lahus niisugusest parteipoliitilisest vaidlusest. Vaid, seal on pigem konsensus. Pigem konsensuse leidmine ütleme, või arutelu selle üle. Et riigikaitsekulud võiksid olla suuremad. Ma teadlikult ei tahaks mingit numbrit praegu nimetada, sest minu arust see numbritega jongleerimine tõesti on mõtetu olukorras, kus esiteks tuleb selgeks teha, kas erakondadel on see valmisolek olemas ja kaitseministrina ja kaitseministeriumi koha pealt võib tõesti öelda, et väga palju selliseid Eesti julgeolekule olulisi teemasid on meil katmata puhtalt rahapuuduse. Sest kuigi see raha, mida Eesti maksumaksja eraldab kaitsele, on mainimisväärne Eesti mõõtkavas, siis paraku, kui me ostame mingisuguseid seadmeid, siis me maksame ikkagi samasugust hinda nagu näiteks sakslased. Ja vahel sakslased maksavad võibolla odavamat hinda, kuna nad lihtsalt ostavad palju suuremas koguses ja saavad seda soodsama hinna. Et kui ma toon näiteks näite, et niisugune üks õhutõrjerakett Mistral, üks lask maksab umbes 350 000 eurot, üks lask. Aga noh, see on niisugune suhte küsimus, eks ole, sest kui sa saad sellega pihta 50 miljonit eurot maksvale lennukile, siis muidugi on see kõvasti kasutega kaubeldud. Aga noh, ütleme, et alguses pead ikkagi suhteliselt suure raha välja panema. Ja noh, sellel ei ole ka mõtet, kui sul on nüüd, ütleme, kaks raketti. Et sul on ikkagi mingi minimaalne arv, mis neid peab olema. Nii et selles mõttes on väga konkreetsed projektid, mis tegelikult tuleks ära teha ja mis eeldaks lisakulutusi. Ja kui me vaatame praegust julgeolekupoliitilist olukorda, siis noh, ma arvan, et ei ole vaja olla eriline strateeg, et aru saada, kuivõrd keeruline olukord on ja kuivõrd kasulik oleks omada näiteks keskmaa õhutõrjevõimekust, millest siin on viimasel ajal päris palju juttu olnud. RKK, meie kaitseuuringute keskus tegi päris põhjaliku analüüsi sellest ja jõudis ka tulemuseni, et Eestil peaks selline sõjaline võime olema, aga tõepoolest meil praegu puudub ressurss selle loomiseks. Aga kuidas tundub, kas demokraatlikus riigis jookseb sealt kuskilt mingi ülemine piir ka, kust pigem ei ole mõistlik kaitsekulutusi ajada, sest noh, me teame, et mitte demokraatlik või diktatuuririigid on teada tuntud väga suure kaitseeelarvega ja väga kõva armeega. Kindlasti jookseb. Et selles mõttes ma ei arva ka kaitseministrina ja ka kabineti liikmena, ma ei arva suugi, et nüüd kaitsekulutused peaksid mõõdutundetult tõusma. Nagu ma ütlesin, et tuleb määratleda mingisugune optimaalne piir, kuhuni nad tõusta võiksid. Loomulikult see peab olema tõus, mis on Eesti ühiskonna poolt nii-öelda välja kannatatav. Ja ka muude muid finanseerimist vajavaid alasid on ju ka vägagi palju, aga meie omalt poolt pakuksime niisuguse
väga konkreetse rea nendest projektidest, mille puhul on lihtsalt tõestatud, et nad on tegelikult vajalikud Eesti riigi kaitseks. Aga ma olen täiesti nõus, et selge on see, et Eesti on ühiskond, kes peab keskenduma tasakaalustatud arengule väga paljudes eri teemades. President nimetas sisejulgeolekut näiteks, aga no neid on veel mitmeid. Kas kaitseministeerium näiteks on mingite avalike küsitluste, avaliku arvamuse küsitlustega uurinud, kui palju militaarsust tinglikult nii-öelda eestlased on valmis vastu võtma? Eestlased on ju loomupoolest väga rahumeelne rahvas tegelikult. On rahumeelne rahvas, aga ma usun, et eks see riigikaitsekulutuste roll ongi võib-olla üks niisugune võimalus kogu ühiskonnal panustada. Selles mõttes, et me ju ei pane iga viimast meest naist jalast püssi alla. Selles mõttes see riigikaitsekulutused ongi üks niisugune võimalus, kus kõik saavad panustada, et rahulikult Eesti riigikaitset arendada. Sest see, näiteks see 2% on tohutult oluline ka selles mõttes, et mul on võimalus erinevalt paljudest teistest kolleegidest planeerida oma tegevust 10 aasta peale ette. Me teeme 10-aastaseid arengukavu, mis on võimalik ainult tänu sellele, et me teame, et vähemalt 2% SKP-st on meile garanteeritud. Ja mida see pikaajaline planeerimine muidugi tagab, on see, et meie kulutused igal konkreetsel aastal on võimalikult efektiivsed ja no, ei ole mingisugust niisugust rabistamist ala, et ma ei tea, midagi peab kiiresti ära kulutama või kuskilt peab midagi kiiresti juurde. Ja kahte tanki või ühte lennukit keegi ei osta. Just nimelt. Nonsens, jah. Nii et selles mõttes loomulikult, mis puudutab Eesti ühiskonna niisugust kaitsevalmidust laiemalt, siis küsitlused muidugi näitavad, et see on väga kõrge. Ja Eestis on selleks ka terve hulk indikaatoreid. Üks indikaator on näiteks see sama kaitseliit, kus osalevad alates meie ühiskonna prominentsematest liikmetest kuni siis väga paljude inimesteni, kes nii-öelda tahavad kaitsta sõnatuses mõttes oma kodukohta, oma küla ja külateed ja täita selliseid väga lokaalseid ülesandeid. Et kaitseliit on võib-olla üks parim näide sellest, kuivõrd suur on tegelikult tavaliste kodanike kaitsetahe. Rääkimata Kaitseliiduga seotud teistest organisatsioonidest, kodutütred seal või noorkotkad ja nii edasi, nii edasi. Et selles mõttes kaitsetahe on kõrge. Vahel, tuleb küll öelda, on väike teema selles, et kui inimeste kaitsetahe on abstraktselt väga kõrge, siis näiteks kui me hakkame kuskile rajama uut polügoni, siis selgub, et konkreetselt selle kohaliku omavalitsuse inimeste kaitsetahe, kes siis elavad seal polügoni kõrval, on väga madal ja nad on väga kriitilised meie tegevuse suhtes. Et selles mõttes on paratamatu, et mõningates asjades riik peab lihtsalt ennast kehtestama, sest on selge, et selleks, et omada efektiivsed kaitsed, peavad olema head polügonid, ja ega keegi neid nüüd nii üleli ja oma taga hoov ei taha, aga kuskil nad peavad olema ja võimalikult optimaalses kohas siis. Loomulikult me ei tee neid ju keset linna, aga kellelegi keegi peab selle probleemi või ebameeldivusega ära taluma. Selge. Räägime natukene ka päevapoliitikast selles kontekstis, et alles hiljuti sai nüüd kinnitatud, et Jüri Luik kandideerib ka järgmise aasta riigikogu valimistel. Ringkond veel ei ole vist kindel, ei ole teada. Ei ole teada. Aga kas see tähendab nüüd seda, et Jüri Luik on järgnevateks paljudeks aastateks ka päevapoliitikas tegev, sest väga pikalt ju olete olnud hoopis diplomaatilisel tööl? No kui kandideerida, siis loomulikult on See tegevus ju lõpuks, mis riigikogus toimub, see on ikkagi päevapoliitika. Teisest küljest, kui me kasutame päevapoliitikat niisuguselt kergelt nagu võitluslikus mõttes, et igapäevast vastastikust boksi
siis selle ala inimene ma ei ole. Ma olen võib-olla pigem kuskil sinna, noh, ma ei tea, kui tuua Isamaast näiteid, pigem kuskil sinna Mart Nuti poole. Pigem niisugune analüüs, võib-olla niisugune rahulikum tegevus. Mitte tänava võitleja. Ütleme, konsensust loov inimene. See on, mul on ka selline iseloom ja see on mulle kõige paremini alati sobinud. Kui nüüd päris algusega, 90. algusega võrrelda selle päevapoliitikaga, kui palju see tänaseks päevaks muutunud on? See on muutunud drastiliselt. See on muutunud täiesti drastiliselt mitmel viisil. Noh, esiteks 90. alguses see on Mart Laari esimene valitsus. Me ei tunnud ennast üldse poliitikutena. Seda on täna isegi võib-olla raske mõista, aga me tundsime ennast niisuguse tiimina, kellele on antud mingid tööülesanded, nagu on näiteks inimesed Stint Studios, ja me ei tunnud, et me lahendame mingit poliitilist küsimust, vaid me tundsime, et meil on töö, see töö on kriisis riik, mis tegelikult oli vaja veel luua, sest teda põhimõtteliselt polnudki. Me lõime teda samal ajal, kui me võtsime vastu kõik võimalike seadusi, aga lahendasime ka igasuguseid päevaprobleeme. No, näiteks esimesel aastal masuut lõppes ära riigis, üldse kogu riigis. Esimest talve ülesanne oli kütta. Talve üle elada. Nii et selles mõttes need ülesanded tollel ajal olid väga niisugused kriisipõhised, ehk siis üks kriis ajas teist taga. Ja need olid tõsised kriisid, mitte ütleme niisugused tänase päeva poliitilised kriisid. Aga no, on loomulik ja see on igal pool maailmas ka kõigis teistes keskseda Euroopa riikides, et poliitika professionaliseerub. Eestis on ka Eesti seadusandja töötanud selle nimel, et poliitika oleks väga professionaalne. Väga keeruline on Eestis näiteks riigiametnikust minna poliitikuks või poliitikust tagasi riigiametnikuks. No, parteidele on ettenähtud väga selged finantseraldised, ütleme, et see kõik ühel või teisel viisil loob niisugust poliitikute klassi. On see negatiivne või positiivne, noh, seda hindab igaüks ise. Aga fakt on see, et see on toimunud. Ja teine oluline faktor on muidugi meedia. Ütleme, et see meediapilt, kõik need tehnilised vahendid ja üldse tööpõhimõtted on muidugi totaalselt muutunud. Noh, kui sa pead ikkagi mitte iga päev, vaid vajadusel iga 10 minuti tagant välja paiskuma mingisuguse sõnumi, kui suures sul ei ole isegi parema tahtmise juures võimalik kontrollida, kõik see, mida sa ütled, kas see tegelikult vastab 100% tõele, sest sul lihtsalt puudub see aeg. Sa pead tegutsema niisuguses väga, väga kiirelt arenevas ruumis ja see nõuab jällegi oma ettevalmistust. Mis toob kõvasti meediapilti sellised populiste, kes on valmis 24-7 kogu aeg nagu tulistama. Just. Ja võib-olla analüütikutele pakub vähem eneseteostusvõimalust poliitikas, aga kas ajakirjanike ja ühiskonnas suhtumine üldiselt poliitikutesse on kuidagi muutunud ka negatiivselt? Poliitikutele tundub võib-olla, et kuidagi väga negatiivselt suhtutakse just nüüd. Varem oli see kuidagi palju parem. No, ma arvan, et see niisugune teatav iroonia ja skepsis poliitikute suhtes on tegelikult sellesse vabasse ajakirjandusse sisse programmeeritud. Et selleks, et oma tööd teha, sa pead olema vastanduv või kriitiline poliitikute suhtes. Me ju teame, et igapäevases elus suurem osa Eesti poliitikuid ja ajakirjanike saavad väga hästi läbi, et siin mingit niisugust inimlikku tüli või pinget praktiliselt ei ole. Aga no ütleme, et ma tean ka väga palju siit ajakirjanike, kes vaevlevad selle uue meedia pildi käes, kes tahaks kirjutada pikemalt või võtta kas või päevakese mõtlemiseks, mitte tulistada kohe hommikul vara mingisugust tweeti või panna kohe üles netti mingisugune lugu. Et ega see on muutnud ka ajakirjaniku tööd ju fundamentaalselt teistsuguseks. Ja omamoodi on ajakirjaniku vastutus
ma ei saa öelda, et ta on tõusnud, aga ta on muutunud teistsuguseks, et ka selles täiesti niisuguselt hullumeelselt kiires meediapildis peab tema jääma ka ikkagi inimeseks ja proovima selle lühikse aja jooksul, mis tale on antud, see tõde maksimaalselt välja selgitada. Ja see on see, mida Juhan Peegel meile õpetas. See on see, mida Juhan Peegel meile õpetas, aga noh, nagu ikka, me peame seda lihtsalt nüüd kuidagi rakendama või ajakirjanikud peavad seda rakendama praegustes oludes, neid samu põhimõtteid. Ja noh, muidugi see pealkirja ja klikkide kultuur, see on muidugi väga problemaatiline ka selles mõttes, nagu sa ütlesid, et see annab tohutu eelise populistidele, kellel ei ole absoluutselt mingeid eetilisi raame, mingeid eetilisi piiranguid öelda ükskõik mida ja siis nautida, et seda siis kõik loevad. Aga see tegelikult madaldab seda ühiskondliku debatti taset, paratamatult sunnib ka teisi erakondi oma sõnumit lihtsustama väga tugevalt. Ja lõpuks ongi see, et noh, populist on alati ikkagi kõige kõvem populist. Et teised erakonnad proovivad populiste vahel üle mängida rõhutatud populismiga, aga see ei tule neile välja, see ei mõju väga veenvalt. Nii et selles mõttes, jah, praegune tehnoloogia annab niisugustele väga lihtsatele lahendustele ja niisugustele populistidele, kellel on hea närv ja keda ei häiri see, et nad on läinud tõest ja eetikast väga kaugele. Kui see neid ei häiri, siis nad kahjuks on praeguses pildis, ühiskonnapildis edukad, mitte ainult Eestis, see on igal pool. Jääme loodma, et neil ikkagi suur plaan või suur pilt on puudu strateegia ja seetõttu nad ei võida. Aga tuli täitsa sõbralik grill täna, nii et aitäh tulemast ja aitäh vaatamast, kohtume jälle nädala pärast. Aitäh!